Kardom Sport Club ahin pen HSLC, HS lapen graduation asatlang ke-ongdun atum aphan karjupon. Howraghat LA avekang kaparlupon Dokmoka Forest IB Hall asaihem along havar throksi Karbi Rong Asar Amei atum pen kephapon Karbi Lo Charli Asong aro ari. Kehai Rongpi arong kedam atovar rong isi thurpak pen tovar kacheselam pon sorkar aphan chotponpe. Howraghat LA avekang kaparlupon Dokmoka Forest IB Hall asaihem along havar throksi Karbi Rong Asar Amei atum pen kephapon Karbi Lo Charli Asong aro ari iklaivet kapadopon thekji aphan kechengsi krong chingsai amei tongsekot pen kephapon. Monit atum pulote kachingrup pen henlo jakong kachelong, lasi ilitum pangbar namsi nangmiso atum ason charlidun nangji, ajat ason le klemji seta latum ke chebor pet pensi pachunpon pusi theklong. Lahenlo kachingrum thek pen isi ilitum Karbi akhei ta isi thedung jakong chelongpo, lasi lason kemesenji aphan isi thedung akhei kachingrumpon thekji aphan jakong chelongpon unpo. Lasi pini Jakhongpo achiklo niphai 17 arni Dokmoka Forest IB asaihem along Howraghat LA avekang along havar throksi Karbi Rong Asar Amei atum pen kephapon lake Karbi Lo Charli Asong ro pho pen iklaivet kapadopon thekji aphansi kechengsi krong chingsai amei padopon. Laso kapadopon Karbi Rong Asar Amei atum pen kachophapon along kachetongdun KSA Howraghat Regional Committee lapen KSA Bokolia District Committee aro atum ta chetongdun. Karbi Student Association mate Karbi Lo Charli Asong angbong isivet iklaivet kedo thekji aphan pusi alanglitum pen chedondunlo lapen ardi pidun pamelo pusi Rongphli KSA atum pen lamthe chepaklangpon. Adunthu havar throksi Karbi Rong Asar Amei atum pen kevangjilang arni aphan tame Karbi Lo Charli Asong aphan iklaivet kedopon thekji along KSA Central Committee atum aphan kachophapon thuji aphan chesik chedangponbomlo. Laso kemesen kachingvaipon thuji aphansi jaimet tame tengpon thupo pusi Karbi Rong Asar Amei ahavar throksi atum pen pangdapon. Athema Karbi Lo Charli Asong pulote khei amoi arbung pinak Karbi Anglong ke Karbi Lo Charli Asong mate KSA pasam chomkrai ke chelangno dak puta Karbi Rong Asar Amei ahin pen sodak pen pachinipon. Dongmukak pen Rensing Killing report, North East Pei News. Pini ladak Dokmoka Forest IB along Karbi Rong Asar Amei atum KSA iklaivet do nangji pu akemang pen nelitum ladak Howraghat LA angkang ke, ini ke angkangpi pen ke ro Central Committee ro pho do tame ladak Howraghat LA along ke non mat ke District Committee pen chenglong nelitum Regional Committee ke dak bang ro phli vela. Lasi pini ke ilitum kopai keme ro phli sitame ladak chetong laplo. Lasi laso kachetong along abang ke a-faction tin nelitum ahin pen tame lapen a-faction tin pen tame nelitum chedon sarlo, Karbi Lo Charli Asong iklaivet kedoji along abang ke chedondun pamelo. Non abang nelitum Central Committee ro pho atum pen tame nelitum abang ke choningrilo. Prapjin pen nanglitum ahin pen tame kedamtang alam abang ke kedamtanglo, hala abang purphedet pensi non puthot ephrang kevangji aphan mesen me-et pen keklem kedamponji aphansi nanglitum ning selar nangpo pusi neli ahin pen tame choningrilo. Athe ilitum non abang ke ilitum akhei sungpik anlo. Jongsi laso khei kesung apor jongsi ilitum iklaivet do thekthe pote kevangjilang arni itum khei vildet aphi a-KSA kachingrum thu abang ke ale avedetji pusi neli ahin pen mathada. Lakhai 19 Dhansiri constituency kaparlo Daldali Monsing Timung arong along Klirdap Sport Club atum pen cheparte piponsi HSLC, HS lapen graduation asatlang ke-ongdung tang amuso atum aphan felicitation mate karcho ajaimek dengpon. Lapen labangso karcho ajaimek kedengpon along mei chepahemphupon akehai Pradip Rongphar kongchunbang, akehai Rajan Timung, SGB Mohan Timung lapen bongsomar api apo atum chetongdun pen mei ardi chepidun lapen lo thanbang abarim Abraham Tisso ahin pen ta HSLC lapen HS lapen graduate asatlang along ke-ongdun atum aphan jumesen jumesen alam lapen ning kapathe alamthe ahin pen ningjepon. Tangte angton alamthe kelongponji aphan pherangke athengno alanglitum kaningjepon alamthe pen le arjupon sana. To, pini aphrangsi nangtum pherangke atum pen dak nelitum aphan labangso pini dak Monsing Timung arong along matric lapen HS lapen graduation ke-un tang atum aphan pini nelitum karcho amei kebipon along nanglitum pherangke angno nelitum labangso thithini labangso lam nangjaidun long apot pini nangtum aphan aphrangsi pherangke atum aphan choro parpiklo. Si nelitum lake dak Monsing Timung arong pulo tangte nelitum Rongbarim. Si Rongbarim pu office tame nelitum lo kecharli amo abang masapso kepaphidun hoi lasonsi chetheklong. Dak rong keseng abang ajir dingpluilo pu pen office tame nelitum dak hala penang an ave ahut abang nelitum sampridang asonsi chetheklong. Sitame nelitum Khlirdap Sports Club pen 2015 aningkan jitu nelitum felicitation program kebipon cheng ahut abang nelitum halaso ahut candidate abang pangrumpet pen aban akimi pu halaso ahut kepass aningkan aphi aphrang do pu office tame halaso ahut bang 12 vet nelitum. Lapusonsi nelitum vangbom vangbom felicitation program nelitum nangbibomlo. Osomar jongsi nangkepass aningkan do pulo tangte mentuni aningkan bang 5, mentuni aningkan bang 10 lason nelitum bibom vangbomlo. An pining aningkan an abang ke nelitum isi ning arong meme lapusonsi nelitum chethekdamlong. Athema pining asengkan abang ke nelitum dak Monsing Timung arong along abang ke HSLC along sitame nelitum aphan letter marks kevan lapuson do. So-arloso Sinarhem neli amen ining avedetlo, office tame alangli, o Anita Sinarpi alangli nelitum aphan dak letter marks van pen alang hini ne a letter marks vanglo, lasi alangliphan pen ta nelitum ning arong parpiklo, alangli kebor-i ajoine pini nelitum aphan ning nangparonglo. Labangso ning karong ajoine si nelitum club pen hoi pusitame kabor-i pilo, pini alangtum aphan pimo avedet pusitame archulo. Lason thakthaksi HS along pusitame nelitum along lapuson letter marks kevan do. Alangli sitame hini a letter marks vanlo. Alangli lake Rojuni Hansepi. Si lapusonsi HS lapen HSLC ako puthot dothulang graduation ke-un. Graduation tame pining an abang dak Monsing Timung arong along abang si ning arong meme alam lalo. Pining an abang ke banghini graduation nang-unpi dolo. Sopinso inut, so-arloso inut. Alang sopinso abang ke alangli Rowel Singna lapen so-arloso abang ke alangli Rumili Hansepi. Si alanglitum pen pining alangtum ke nangkecharlipi kemesen ajoine lason ning karong pen pining nelitum ning arongpiklo, club hoi pen sitame lapen a parents atum sitame. Athe ongdung aningkan dak Karbi Anglong along do bochedundet pu office tame kecharli kavedet ajoine rong along kasampritang ining chethakve asonsi dolo. Ta pining an abang isi ning chepatheponlo nelitum je kevangjilang ke ansose si nangcharliponpi abang dopo pusi. Lasi labangso ning karong apen ajok nelitum pini alangtum aphan karcho amei biponlo. Si labangso karcho amei along sitame mesen mesen a guidance pidun abang dolo, SGB pen chenglok, master atum pusitame, lasi parent atum pusitame, si pini nelitum labangso ning arong ajoine si nangtum pherangke athengno sitame nelitum labangso ning karong alam nangtum along nangchethan un long apot kijutsi nangtum aphan sitame akero piparpiklo. An neli lamthe la-ansi nangtum angno nangjaidun thekchotlo. Kardom. Lasonsi lakhai 23 Duarbagori constituency under Kehai Rongpi arong arat atum rong isi thorpak pen tovar kacheselam asai kedengpon. Pirthe monit atum kesungnei tovar kave henlo, kesungnei lake athema keso ke-un-e, business choklem atum jirlo phirlo si kaike ta kedamji, lasi rong rup ta tovar le mesen dolo pulote development olo pu jongdam ni. Lasonsi kekang adong polling station kaparlo Kehai Rongpi arong arat atum tovar kahingno parpik ajok rong isi thur pen tovar kasai kedengpon. Jongdam ni labangso atovar ke Congress ruling dobom ahutsi labangso atovar ke kaselam pilo setame non BJP sorkar ke ningkan 10 pleng-etlo Kehai Rongpi arong arat atum aphan panungko kasonsi thepon long pusi jongpon. 20 lasi sorkar atum aphan chiki kepin pensi Kehai Rongpi arong asar Longki Rongpi kapinkhat ponsi 20 house arat atum thurpak kacheselam asai dengpon. Lasi local MAC anpar Education EM Richard Tokbi aphan ta chiningripon labangso atovar sun gravel nangthokpipon asonte mesenji pusi chiningripon. Pini ladak kehai Rongpi arong nelitum bangso atovar kacheklem nangkok athe ke lahelo, kedam kevang gari motor kedam kadokave akeduk kesung kedo pen ajoksi nelitum don ingkoi sose arat atum nelitum tovar cheselam nangkoklo. Kedamtang anta nelitum aphan BJP a government atum nangrapre pu nelitum pu un-e, alanglitum nangpi seta bangso tovar aphan akerap mate akelang nelitum aphan avedet lang. Kedamtang Roton Ingti EM keman ahut labangso atovar DRDA nelitum aphan batai hini alangli kipi pen ajoksi pini arni anta nelitum kedam kevang avarsai dolo. Lapen ke nelitum kachoklem kachodam kadokave arong alon pensi dobomlo. Lasi pini arni anta labangso tovar aphan nelitum klempon nangkoklo. Lasi pherangke ahamphang aphan ta choro parpiklo. Alanglitum chipiduk chipisungsi nelitum aphan labangso alamjai heihei nelitum aphan kipi apot alanglitum aphan ta akero pilo. Lapen rat aphan ta akero pilo, rong asar aphan ta neli ahin pen akero pipon parpiklo. Tangte non BJP atum ningkan kep chokpo dokdoklo, lasi lason pon alanglitum dak kehai Rongpi arong arat aphan pini tovar ahin atum pini eson ba kerap dolo ma? Government ahin pen nelitum aphan akerap la ningkan kep angbong thangnat ta ave, lang abang nangpalelo, bonsetame alang angbong thangnat ta nelitum kelongdun avelang. Alang kejun longji kali, nangle mata nanglele. Tovar batdetlo, bonta hem ta long un-edetlo, thang a-facility ta nelitum kelongdunde. Kedamtang Congress atum Roton Ingti nelitum aphan kanghon kangjinso ahem pensi dobomlang. Tangte non ke Duarbagori ke itum education EM non kibomlo, lasi alangliphan nanglitum ahin pen la tovar aphuthak pilo puji. Kachiningriji aphan nelitum aning hang seta alangli arje theklongledet apotsi nelitum kachiningriji aphan akesung do. Tangte pilo puji, la tovar abang ke nanglang asonte pu ma? Thekte nanglang asonte pulo seta atam angbong la non ningkan hini vetlo. Nelitum kachiningri la ningkan hini angbong jongsi nangpi tangte chodeng ponpo, nangpipedet tangte alangli sai angbong ke kavelo. Ya, nangli men chethan pai ma? Neli men Sri Bidya Singh lapen neli kul ke Rongpi. Ya.